So kay nakaseminar man ta, nya nakapaminaw man ta, nasulod man sa tungunahuna ang hydroponic system nga gitapik sa tuwa og tudloan taon saon nya gitagaan pa gyud ta og kanang similya sa lettuce. So atong testingan kung mamao ba jud ni og makakaon ba gyud ta ani. So kay mahadlok pud no basi kasaban ta sa DA ani nga wala nato ni gitanom nya nangayo ta gitagaan ta og free. Unya wala nato ni gitanom namatay lang. So sayang lang pod nya mahal baya kay ang kilo sa lettuce karon nya pandato lang baya na no. Di biya ta ka afford ana og palit gyud kay mas pilion baya gyud nato ang kanang panginhanglan gyud nato kaysa aning lettuce nga pang Dutch ra gyud ug pang Korean ra gyud. Unya dili pud ta ganahan mo kaon ani kay kaunon man ni nga hilaw unya kay kita kay luto-luto baya jud ning atoa. Maghulata anig duha ka dekada kapin para makakaon ta ani. What? Oh no! Karbi ta oy 25 days ra daw kuno ni ma-harvest na tanaw na to kung makakaon bagid ta ani kung maka-harvest bagid ta ani kung mo salir bagid ni ato ang pagpaminaw aning seminara ni. So abangan nato after 25 days. Tapos mag-video na pud ta nga ni kaon kuno hay daw ta aning lettuce nga grabe ka mahal na malangyod. So ato gyud ning testingan og experiment kung ma-okay ba gyud ni ato ang trabaho. Kay basig kasab-an ta ani nga nangamatay lang ni kay wala na mauwa na nabubuan kay wala na gipanglaay na wala na ughan na og tubig wala na inton masuyop tubig ang gamot ani kay tubig ra man ni ang nagsilbing gamot ani. Problema ani unsaon na to ni pag spray og kanang abono no. Saan na to ni pagbutag abono nga wala pa man ta kahimo ani og kanang gitawag og foliar fertilizer bago pa man ta naghimo ani. So mopalit lang ta siguro ani online kung kailangan jud para motubo gyud siya o para makakaon gyud ta o para makatesting gyud tag kaon ani wala man rin nato loaf bread or di baka ka ng see you next 25 days. Bye.